Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur tiada hentinya kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Serta salawat serta salam kita tujukan kepada junjungan tertinggi kita Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, di mana di hari ke-21 bulan suci Ramadan ini kita dipertemukan kembali dan membaca kembali bersama ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibimbing oleh para musyrif atau pembimbing dari pesantren Nurul Quran. Dan mereka adalah lulusan dari Perguruan Tinggi Ilmu Al-Quran atau PTIQ Jakarta. Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan selama proses pengajian ini berlangsung. Insya Allah hari ini kita akan menghatamkan Al-Quran, kita akan membaca surat An-Naba. Setelah itu kita akan dilanjutkan oleh tausiah oleh Bapak Kiai Haji Dr. Ali Nurdin MA. Para jemaah kami mohon untuk membuat posisi mic dalam keadaan off. Baik, untuk mempersingkat waktu kami persilakan Ustadz Hirzu untuk memulai kajian. Waktu dan tempat kami persilakan. Oke, baik, terima kasih waktunya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita sampai di hari yang terakhir ya untuk khataman Al-Quran kita. Ini bukan berarti ngajinya terakhir. Jadi masih ada beberapa waktu di Ramadan ini yang harus kita optimalkan. Dan mari kita buka dengan baca surah Al-Fatihah untuk khataman kali ini. Al-Hadiyah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل
ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد
هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فاجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارك مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مسربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطعة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Baik, terdengar? Baik, Bapak Ibu sekalian, sebelum kita membaca doa khatmul Quran, marilah kita terlebih dahulu membaca umul kitab suratul Fatihah yang kita niatkan yang pertama untuk kedua orang tua kita masing-masing. Jadi mohon disebutkan nama orang tua kita masing-masing, ayah dan bunda kita, baik yang masih bersama kita maupun yang telah mendahului kita. Semoga dengan keberkahan khatmul Quran, kedua orang tua kita senantiasa diberikan kebaikan, semakin dicurahkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah sekali lagi kita niatkan untuk anak-anak kita, keturunan kita, keluarga kita, dan juga hajat-hajat kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan khatmul Quran di bulan Al-Quran di waktu yang baik ini Allah berkenan dan memberkahi kita semua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم اللهم يا كريم اللهم يا رحيم اللهم زينا بزينة ختم القرآن واكرمنا بكرامة ختم القرآن وشرفنا بشرافة ختم القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل صراط سلامة اللهم نور قلوبنا بنور القرآن اللهم نور قلوبنا بنور هداية القرآن كما نورت الله بنور شمسك أبدا أبدا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين استجب دعانا يا رحمن استجب دعانا يا رحيم دعوة
fiha subhanakallahumma tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ibu-ibu sekalian, alhamdulillah kita sudah menyelesaikan serangkaian agenda tadarus kita, amaliyah ibadah Ramadan yang sangat istimewa, yaitu kita bersama-sama telah mengkhatamkan Al-Quranul Karim. Tentu ini satu anugerah yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sore ini kita ingin sedikit menambahkan dan sekaligus menggarisbawahi bagaimana seharusnya kita mengakhiri Ramadan yang dalam Al-Quran dikatakan walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Jadi ultimate goal ataupun tujuan puncak dari ibadah puasa itu agar kita semua menjadi orang-orang yang pandai bersyukur. Kalau selama ini mungkin masyhur dengan ayat yang menunjukkan tujuan puasa agar kita menjadi orang yang bertakwa, itu tentu saja tidak salah, karena yang demikian halnya, tapi itu kita pahami sebagai tujuan yang sifatnya sangat dasar, sangat minimalis. Tapi puncak tujuan dari rangkaian ibadah Ramadan kita, baik puasa, tadarus kita, tarawih kita, sedekah kita, adalah agar kita menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur. La'allakum tashkurun. Begitu diisyaratkan Allah di akhir surah Al-Baqarah ayat 185. Apa yang dimaksud dengan syukur dan bagaimana hakikatnya? Inilah yang saya kira penting untuk kita garis bawahi agar kita kiranya semuanya menjadi hamba Allah yang bersyukur, karena Al-Quran menggambarkan bahwa orang bersyukur itu termasuk golongan elit. Elit itu artinya sedikit jumlahnya, Bu. Bukan elit ekonomi sulit ya, bukan. Tapi elit di sini maksudnya jumlahnya sedikit. Karena Al-Quran mengisyaratkan wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sungguh sedikit sekali di antara hamba-hambaku yang bersyukur. Kenapa sedikit? Karena memang hamba Allah yang bersungguh-sungguh bersyukur itu jumlahnya tidak sebanding dibandingkan dengan jumlah keseluruhan manusia, termasuk kita sebagai sesama muslim. Maka penting dengan rangkaian ibadah puasa, ibu-ibu, menjadikan kita pribadi yang bersyukur. Di antara keistimewaan orang yang bersyukur itu apa? Sebelum nanti kita lihat apa yang dimaksud dengan syukur itu ya. Yang pertama, orang yang pandai bersyukur, janji Allah akan terus ditambahkan nikmat karunia-Nya. Nikmat bisa berupa material, karunia terutama adalah karunia iman. Allah berfirman, wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Begitu di surah Ibrahim ayat yang ke-7. Dan Tuhanmu memaklumkan. Dari sekian ayat di Al-Quran, hanya satu ayat yang dimulai dengan pernyataan, dan Tuhanmu memaklumkan. Yang lainnya biasanya, dan ketika Tuhanmu berfirman. Tapi khusus untuk syukur, Allah mengawalinya dengan ungkapan, Tuhanmu memaklumkan. Ini untuk menunjukkan betapa pentingnya syukur ini. Dan janji Allah apa? Jika kamu bersyukur, sungguh pasti aku akan tambahkan karunia dan nikmatku itu. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, bagi orang yang pandai bersyukur, Allah memastikan janji Allah apa? Tidak akan diberikan azab, baik di dunia maupun apalagi di akhirat nanti. Hal ini Allah isyaratkan di surah An-Nisa ayat 147, di mana Allah berfirman, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Allah tidak punya alasan untuk mengazab, untuk menghukum orang yang pandai bersyukur dan juga beriman. Artinya apa? Kalau kita terus berusaha bersyukur, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjauhkan kita dari segala azab, hukuman, sanksi. Bukan ujian ya. Kalau ujian itu bawaan hidup. Kalau kita hidup di dunia akan sepanjang kita masih hidup sampai kita nanti dipanggil Allah, pasti akan tetap ada ujiannya. Tapi ujian yang terjadi menimpa seseorang yang pandai bersyukur itu tidak akan menjadi bentuk azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah Allah menjanjikan yang pandai bersyukur, Allah tidak punya alasan untuk mengazab mereka. Yang ketiga, orang yang pandai bersyukur, ini buah dari ibadah Ramadan kita, ibadah puasa kita khususnya, adalah hidupnya akan selalu diberikan kebahagiaan.
Ya, Allah berfirman menggambarkan bagaimana setan ketika menggoda manusia di antara tujuan utamanya agar manusia tidak bersyukur. Itu di surah Al-A'raf ayat yang ke-17, wala tajidu aksarahum syakirin. Ya Tuhan, setelah manusia saya goda, pasti mereka semua tidak bersyukur. Kita bertanya, mengapa setan punya tujuan utama menggoda manusia supaya manusia tidak bersyukur? Jawabannya adalah karena kalau manusia pandai bersyukur, hidupnya akan bahagia. Dan kalau orang itu hidupnya bahagia, susah dijerumuskan, digoda oleh setan. Maka penting untuk terus melatih diri kita untuk pandai kita bersyukur. Nah, sekarang pertanyaannya, apa itu hakikat syukur? Al-Quran menggambarkan, ibu-ibu, syukur itu paling tidak ada 3 macam ya. Yang pertama, dalam hati kita meyakini semua anugerah yang kita peroleh, semua nikmat yang kita dapatkan adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala dan adalah milik Allah. Usaha kita itu hanyalah bagian dari mengikuti aturannya, tapi yang memastikan hasil akhir harus kita yakini bukan usaha kita, tapi kita bersandar dengan keyakinan itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang diucapkan Nabiullah Sulaiman alaihissalam yang diabadikan di Al-Qur'an di surah 27 surah An-Naml ayat 40 ketika beliau mengatakan atas seluruh anugerah yang begitu dahsyat, beliau katakan apa? Haza min fadli Rabbi. Ini semua adalah karunia Tuhan. Tidak ada sedikit pun klaim dari Nabi Sulaiman yang mengatakan ini semua karena usahaku, ini semua karena kecerdasanku, ini semua karena kepintaranku. Tidak. Tapi beliau sepenuhnya mengatakan ini semua karunia Tuhanku. Dan demikianlah keyakinan setiap mukmin agar kiranya kita dicatat sebagai orang bersyukur yang meyakini semua yang kita peroleh karena anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Meskipun secara lahiriah syariatnya kita pun harus menjalani bentuk usaha, bentuk ikhtiar. Seperti kalau kita pengen sehat, kita hidup pola hidup sehat. Kalau pengen pinter harus belajar, kalau pengen hasil harus usaha, kalau pengen panen harus menanam. Itu semua adalah ikhtiar lahiriahnya. Tapi seorang muslim, seorang mukmin dalam hatinya meyakini bahwa hasil akhir yang menentukan, yang memastikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Inilah salah satu keistimewaan sekaligus nilai lebih dari syukur, ibu-ibu sekalian. Karena di antara kelemahan manusia, maka kalau dikatakan jumlahnya sedikit orang bersyukur itu, seringkali manusia terjebak pada lahiriahnya. Dia menganggap bahwa hidup ini dikalkulasikan dengan matematika hidup gitu ya. Maka kalau kemudian tidak sedikit orang yang kemudian seringkali hidupnya diliputi dengan kecemasan, kekhawatiran atas sesuatu yang belum terjadi, juga kesedihan atas sesuatu yang telah terjadi. Karena apa? Karena merasa bahwa hidupnya itu dia yang mengendalikan. Sekelumit contoh, ibu-ibu, karena kebetulan kami 10 hari di Jepang ya. Jepang ini kan termasuk negara maju, tapi kenapa dikatakan hasil survei kemarin terakhir ya di Jepang itu hampir 70% penduduknya tidak bahagia, termasuk yang mencapai usia 100 tahun lebih itu banyak jumlahnya. Tapi mereka merasakan umur panjang ternyata tidak identik, tidak kemudian linier dengan kebahagiaannya. Karena apa? Memang kebahagiaan tidak bisa diraih kalau hanya kita mengkalkulasikan lahiriah, mengkalkulasikan dengan logika kita. Tapi ada di dalam hati kita semua. Dalam bentuk apa? Rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bahasa gampangnya kalau orang itu kurang bahagia, hanya satu kemungkinan jawabannya kurang rasa syukurnya. Sebaliknya kalau orang itu pandai bersyukur, hidupnya pasti akan selalu bahagia. Itulah mengapa kita harus meyakini apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, sekali lagi itu adalah yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala dan kita meyakini itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka gambaran orang yang bersyukur seperti itu diilustrasikan di Al-Qur'an. Apa itu? Likaila ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Tidak putus asa kalau kehilangan sesuatu. Tidak putus asa kalau dalam hidup kemudian dia misalnya gagal meraih sesuatu. Tapi juga tidak berbangga diri, apalagi somse ya, kalau berhasil meraih sesuatu. Karena toh semuanya terjadi atas ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian ekspresi orang bersyukur yang kedua selalu memuji Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu bentuk ini sekaligus kalau ibu-ibu ingin mengamalkan ya, salah satu bentuk rasa syukur itu dalam ungkapan kita sering mendengar apa? Alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala sesuatu yang terjadi. Jadi karena kita meyakini apapun yang terjadi dalam hidup kita itu baik, maka kita memuji Allah. Meskipun terkadang kebaikan itu bungkusnya musibah. Meskipun terkadang kebaikan itu bungkusnya masalah. Tapi kita meyakini di balik musibah, di balik masalah itu ada rahmat karunia Allah Subhanahu wa taala, maka kita memuji Allah. Alhamdulillah. Maka alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dengan segala sesuatu, atas segala sesuatu yang terjadi dengan hidup kita. Dan yang ketiga, syukur artinya kita menggunakan semua anugerah yang diberikan oleh Allah sesuai dengan tujuan pemberiannya. Inilah hakikat syukur yang tertinggi, yaitu apa? Yaitu syukur dengan amal perbuatan kita. Ketika kita diberi anugerah oleh Allah, hidup di jalan kebaikan, kita diberi anugerah oleh Allah dengan diringankan hati kita untuk hidup di atas jalan kebaikan, itu sungguh anugerah yang luar biasa. Itu sungguh nikmat yang tiada tara. Karena kalau ada orang yang bisa diberikan anugerah nyaman berbuat baik, dan sebaliknya tidak nyaman kalau dia melakukan satu keburukan atau kesalahan, itu anugerah yang luar biasa. Sehingga kalau ada orang yang merasa aman ketika dia jauh dari agama, ada orang yang merasa hidupnya baik-baik saja, padahal dia selalu berbuat dosa, berbuat durhaka, itu sebetulnya adalah salah satu bentuk azab di dunia. Na'udzubillahi min dzalik. Demikianlah ungkapan dari seorang nabi yang kemudian menyampaikan jawaban atas pertanyaan satu kaumnya, di mana kaumnya menantang mengatakan, saya tidak pernah ibadah, ternyata saya sukses. Saya juga hidup biasa bebas-bebas saja, kok hidup saya tetap sehat, sukses, nggak sakit. Maka Nabi itu mengatakan, bukankah engkau dijauhkan dari merasakan nikmatnya berbuat kebaikan? Itu adalah azab. Sebaliknya, orang yang merasakan nikmatnya maksiat, itu adalah azab. Dan bagi kita, kok diberi anugerah mudah untuk berbuat kebaikan, merasa nyaman untuk berbuat kebaikan, inilah nikmat tertinggi, inilah salah satu ekspresi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang kita lakukan selama rangkaian selama bulan Ramadan, Ibu-ibu sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi kita semuanya, menjadikan Ramadan kita menjadi Ramadan yang lebih bermakna, dan nanti selesai Ramadan kita menjadi pribadi-pribadi yang pandai bersyukur, pribadi-pribadi yang tidak mudah suudzon kepada Allah, tidak mudah berprasangka buruk kepada Allah, namun pribadi yang pandai berprasangka baik, karena itu adalah inti dari rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih dan mohon maaf lahir batin. Selamat untuk melanjutkan rangkaian ibadah kita, terutama ibadah puasa kita masih sepertiga terakhir ya. Mudah-mudahan ibu-ibu sekalian dan kita semua senantiasa diberikan kesehatan lahir dan batin, kesehatan untuk dapat selalu berbuat kebaikan, dan juga Allah memberikan perlindungan kepada kita, kepada keluarga kita, kepada handai tolan sanak kerabat kita, sehingga kita menjadi hamba-hamba Allah yang diridhoi dan pada akhirnya mendapat anugerah husnul khatimah. Terima kasih dan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf saya izin mengganggu kebetulan sedang keperluan. Sebentar. Saya menggantikan izin ya, izin terima sedang keperluan. Terima kasih sekali lagi buat Pak Ali atas kajian hafalannya. Saya mesti dulu. Teknis ganti. Mohon maaf. Ya, Assalamualaikum. Saya coba untuk berima yang kebetulan ada keperluan sedikit untuk Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih Pak Ustadz Hirzul dan Ustadz Farel atas bimbingannya untuk sore ini, terlebih untuk Bapak Dr. Kiai Haji Ali Nurdin MA atas terselenggaranya program Tadarus Al-Quran Al-Kalam pada bulan suci Ramadan tahun ini. Terima kasih atas partisipasi, perhatian Bapak Ibu sekalian. Kami mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa dan ibadah lainnya di 10 hari terakhir bulan suci Ramadan. Semoga Allah senantiasa mencurahkan rahmat dan meridhoi serta memberkahi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Saya Diana Mohdi Rati, Nadia Laras dan Wita Kadiman, juga Rima Wirasakti, pengurus dari Al-Karam, akhirnya undur diri. Mohon maaf lahir dan batin menjelang Lebaran tahun ini. Semoga tahun depan kita akan dipertemukan kembali untuk sama-sama mengadakan terus di bulan suci Ramadan. Terima kasih semuanya. Kita izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bisa unmute. Oh, karena ini ya. Iya, deh kita kayaknya nggak bisa buka ini karena kebetulan kebetulan tadi pindah hostnya masih di Ibu Rima dan beliau sudah berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita nanti berjumpa kembali. Mohon maaf ya ibu-ibu kalau masih banyak kekurangan. Makasih Mbak Mila, makasih Mbak Ibu Ina, butuh kehadiran Bu Dian, Pak Fazri, Bu Heni, Erlina, sama kami mundur diri ya. Assalamualaikum.